Hoy vamos a jugar. Oh, bueno, hola. Oigan, ya estamos jugando Roblox. Vamos a estar jugando. Un juego famoso. Si no lo han jugado, la verdad, jueguenlo. 99 noches en el post. No vamos a jugar y listo. Y le damos en play. Ay, por cierto, una vez usé Delta. Estoy tratando de instalar Delta en mi otra tablet. Tengo muchas cuentas de YouTube. No vean. Tengo tan... ¿Y esto? Porque tengo diamantes. ¡Ay, diamantes gratis, papá! Bueno, no les voy a enseñar todavía mi clase porque... April, saludos. No sé si me quedo muy... No, bueno, ya, es que me compré esta clase con mi Robux. Me compraron Robux. Aquí me voy a... No te veo la escena. Iba a jugar aquí. ¿Qué te da? Alien Flame. Yo quiero. Y alcance. Tenemos 3 minutitos ahí en el video. No sé si pueden hacer transmisiones. Porque si se pueden. Voy a hacer inmediatamente mi otro. Porque vamos a ir por... No sé, pero me gusta jugar en primera persona. Mira. Ahí soy re malo. Bueno. Listo. Somos re pronto. Ahorita vamos a ver qué... Quítate. Muy una lanza. Vamos a ver. No sé si le hice, pero... Estoy jugando en tablet. Estoy jugando en teléfono. Vayan en mi otro canal. Me llamo Roleplay 17. Es mío. Y apenas vamos comenzando.
apenas vamos a comenzar y ya se murió alguien más. Me van a matar, meca. Se muera ahí. Que se muera. Revívela, revívela. Acá, revívela. Mili me cae mal. 600. No, pues todos están muriéndose. Esto. Porque ya había muchos youtubers que estaban haciendo lo mismo. ¿Por qué ponen el mapa ahí, pues? Ah, no. Ya me había acabarla. Yep. Bueno, vamos por el primer niño. Ahí está. ¡Ay, ya se murió! ¡Los iba a rescatar yo! Iba a rescatar yo el chacmaco. Bueno, a ver si me toca recoger rubí. ¿Se pueden tocar recoger rubí, sabías? Ah, pues sí, mejor que eso. Mi primo parece que 10 años en mejorarla. No puedo correr. Mira, no puedo correr. Me voy a lanzar de una vez. No sé, tú abre el cofre, pero... Fíjate el niño, pero... Ni que me atravieses, por favor. Listo. Ya se me atraviesó. Me dirán, ¿por qué no agarras la comida? Por 4 días más, porque tengo el saco de una piel de 2. Ah, pues y acá ahí arriba hay aspirresop. ¿Vieron eso? ¿Vieron eso? Se me hace que tengo que reiniciar el Roblox. Sí, tengo que reiniciar. Esta cosa se me pone así. Me tengo que salir de Roblox y meter de Roblox para que funcione bien. Y ya está. Mejor tiro esto, ¿no? Me das tu piel, por favor, conejito. Conejito, ¿dónde estás? Ya te encontré. Dame tu piel, por favor. Si no me la das, te voy a matar. ¿Tiene lógica? No sé. Vamos. Cierto. ¿El comerciante? No más que elegir, pero una buena hacha. Yo quisiera. ¿Por qué no revives al... ¿Por qué no revives al ciervo? No lo sé. La razón de por qué no revivo el ciervo es porque me asusta. ¿Y por qué ponen ahí la cama? La verdad, me estoy muriendo de hambre. Bueno, un troleo del día. Ay, yo no quiero tener la barra. Listo, así no dura más.
matar 150 o sea, juegos que atapen. Me viene una ultra. Me voy a dejar aquí la pistola láser. Están diciendo que dámelo, tengo curaciones. Deja ahí, Mili. Déjalo para que lo cure. Déjalo para que lo cure. No, ay. Tanto tiempo que quieren. Voy a agarrar la comida aquí. Que no había mucha comida, no sé cómo. Feliz Navidad. Lo que digo. Feliz Navidad. Espérate. Te voy a proteger. Troleo. No manches. Pues sí. Acá está. Oigan, pero no hace nada el ciervo, ¿no? No hace nada. ¿No? Ya. ¿Quién se equipó la clase? ¡Pero si es mi comida! Yo lo voy a dejar. Listo, nos quedamos sin comida. Por el mientras no me sirve nada para nada. Porque me siento muy siento que no es muy nuevo. No, bien, mejoramos la. Voy a agarrar pura madera. Es que investigamos acá, mira. Ya hay alguien. Creo que había en el negocio. Vamos a mejorar la fogata. Farmeando ahora. Vamos a hacerlo otra vez. Vamos a farmear ahora. Nos va a dar un consejo. Para que siempre anden al full. Bien animados. Ustedes no sé qué. Así van a estar súper animados para jugar 99 noches en el bosque. Van a poder así estar caminando así tranquilito. Pero mañana tengo que las mañanas. Mañana es miércoles.
Digo, viernes. ¡Viva México! Es el día de la independencia, México. Digo, la revolución. Suerte. Que me toque un tercer barril acá. Ah, no, voy a dejar esto. Bueno, vamos a hacer vamos a pedir perdón. Bro. Pero se me está lagueando todo. Solo hay 3 personas, bro. Este y este. Taco bueno. No. Bueno, voy a farmeando ahora. No. Tenía vendaje, bro. Tenía vendaje. Estamos a nivel 4, Necesitamos investigar. A ver. Recuerda que yo... Bueno. Si no me creen que soy Raúl Play Go 16. Luego hice un video de él. Raúl Play Go, soy yo. Ha hecho un video. Creo que 45 suscriptores tengo. ¿Desde cuándo está Raúl? Uy. Acá no he investigado, ¿no? Ya tengo mucha venda. Y ok, casi, o sea, vale, ahí, no manches, me pone alguna. No subimos ahí, todavía. Voy a acá por el canal. ¿En serio? Ya, wow, Dios está muerto. Ahorita voy. Se no muere y muere. Es que no quiero ser grosero. Voy. Tengo kit médico. ¿En serio se tiene que salir? Justamente cuando me toca kit médico. Excepto solo. No está la liga. Solo quiero ver si hay un cofre ruin. Es lo que necesito yo. Una motosierra, necesito algo. Pero que no sea. Dos, tres. Por favor. Ay. No soy simple. Por favor. Apóyenme. Ok, no sé si hay. ¿Hay? Yo no estoy viendo yo. ¿Hay?
manches, sí salió, pero me salió un escudo. Me impresionarías. ¿Me dejaron solo? ¿En serio? Y yo que ya ahí tenía vendaje, bro. Pero tengo que empezar con mi gasolina. Hola. Oh. Lo siento, pero me tengo que ir. Ya está. Quiero ser malo, loco. Ay, solo son dos, ¿verdad? Son dos. Uy, tengo hambre. Ay, tengo mucho lag. La verdad tengo lag. Si ahorita empiezo a volar, voy por el lag. No tenía que meter eso, ¿no? Bueno. Y no la mejoramos. La teníamos que mejorar y no la... Por al menos ella no mejoraba. Esto no se me voy por eso. La verdad, tenemos 22 minutos de juego. Bueno, ahorita voy a cortar. Solo... Vamos a cortar el video ahorita. Voy a subir para mañana o para hoy. Pero vamos a... Con esto ya podemos subir. ¿Qué podemos? Bueno, gente, la verdad... No sé qué hacer, no sé qué hacer. No sé qué se puede hacer aquí en este caso. Me tocó. Michael Jackson. Me entregaron algo por aquí, pero... Ya sé que te urge, pero ni modo. Me da lástima. El ciervo me da lástima. Sí, hay mucha comida. Vamos a sorbear no un día, uno. Un tomar con comer una buena cena. Mañana vamos a cortar porque van a estar son las 9.
serio, que bueno, que yo nunca me muero el día 1. Empezando, me muero como el día 35 o el día 99. Le voy a platicar de algo que me pasó en la escuela. Le voy a platicar chisme. Ajío. En la escuela, ¿cómo que no me muevas si está el búho allá? Me tuvo miedo. Bueno, voy a dejar por si acaso voy a dejar acá el escudo. Y polis. Si hay escudos aquí, significa que estuvieron policías aquí, ¿no? Escudo revertido. ¿No? Sí. Es que está poniendo épico, ¿no? Vamos a apuntarle unos árboles. Cuando me muera vamos a... ¿Qué? Vamos a... Unos... ¿Cuántos? Quiero suaves, ¿sí? Sí. Bueno, aquí hay un perno. La verdad, no hay nada interesante. Ahí hay un cofre de los buenos. A ver qué me toca. Que me toque algo bueno. Bueno, estamos muy tranquilos. Oigan, me he preguntado, cuando tú... No funciona, ¿verdad? ¡Sí funciona! No, pues sí funciona, ¿no? ¿Qué diría, no? Me tocó. Uy, pastel. No, ¿cómo le llaman? Torta. No puedo correr. Vendaje, veo un vendaje ahí. Y viene un vendaje. Uy, encontré la cueva del niño. Uy. Epa. Bueno, como vean, me morí. No sé cómo me morí. Pero es que normalmente me muero bien tarde. Me muero bien tarde.
vamos a dibujar un dibujo bien chulo. Ay, me está transportando a otro lugar. Pues una carita triste porque perdimos. Sí. No es porque perdimos. Bueno, lástima.